Пандемийы рӕстӕг хи уӕлдай тынгдӕр хъахъхъӕнын хъӕуы ӕхсӕнадон бынӕтты. Республикӕйы ныртӕккӕ ис маскӕты дарыны фӕтк, фӕлӕ бирӕтӕ уавӕрмӕ кӕсынц куыдфӕндыйы цӕстӕй. Зӕгъӕм, Дзӕуджыхъӕуы ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ ӕхсӕнадон бынӕттыл радон рейды рацӕугӕйӕ сбӕлвырд кодтой уагхӕлдтытӕ. Цавӕртӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕр ӕрмӕг. Специалисттӕ фыццаджыдӕр кӕсынц дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕм. Ацы ӕхсӕнадон хӕрӕндоны ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕст кӕнынц. Кусджытӕ сты маскӕты. Ӕрвылбон сбарынц сӕ буары тӕвд ӕмӕ ӕфснайынц бӕстыхай. Алцыдӕр ӕнӕмӕнг фӕнысан кӕнынц сӕрмагонд журналы. Фӕлӕ уӕддӕр разынд фиппаинӕгтӕ дӕр. Столики должны быть расставлены с дистанции не менее 1,5 метров. Это сразу вам первое замечание. Кафейы хицау хъӕндзинӕдтӕ цыбыр рӕстӕгмӕ аиуварс кӕныны тыххӕй зӕрдӕ бавӕрдта, науӕд ивар. Афтӕ рауад, дарддӕр цы хӕрӕндон бабӕрӕг кодтой, уым. Ам не ххӕст кӕнынц социалон дистанци. Ӕрбацӕуджытӕн лӕггад кӕнынц ӕнӕ маскӕтӕй. Уый тыххӕй амалхъомты ивар у 5 минӕй 150 мины онг. Юридикон бӕрнондзинад кӕмӕ ис, уыдон та бафиддзысты 200 500 000 сомы онг. Мы составляем протокол осмотра, протокол административного правонарушения, составляем у себя определение, передаем в суд. Суд решает уже, что дальше с ними делать. Рейдтӕ цӕуынц ӕрвылбон. Ахӕм уынаффӕ рахастой республикӕйы оперативон штабы ӕмбырды. Архайынц дзы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управлени, мидхъуыддӕгты министрад, экономикон райрӕзты министрад, Уӕрӕсейы гварди ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуы префектурӕ. Наиболее таких злостных нарушителей мы можем. Фӕткхӕлдтытӕ кӕм рабӕрӕг кӕнӕм, уыцы бынӕттӕ дарддӕр бӕрӕг кӕнӕм алы къуыри. Вӕййӕм арӕхдӕр. Уый уавӕрӕй аразгӕ у. Бӕстон цӕстдард ис цӕрджыты хъӕстытӕм дӕр. Уайтагъд ацӕуӕм бынатмӕ ӕмӕ сбӕрӕг кӕнӕм санитарон-эпидемиологон домӕнтӕ дзы куыд ӕххӕстгонд цӕуынц, уый. Ныртӕккӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис коронавирусӕй 485 рынчыны, суткӕмӕ сыл бафтыд 65. Уый ууыл дзурӕг у, ӕмӕ эпидемиологон уавӕр зӕрдӕхсаинаг кӕй у. Дохтыртӕ дӕр сидынц цӕрджытӕм, цӕмӕй ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй ма кӕсой. Хъӕуы дарын маскӕтӕ, арӕхдӕр къухтӕ ӕхсын ӕмӕ гӕнӕн цас у, уыйас бирӕ адӕмы хсӕнмӕ ма цӕуын. Дзӕдзойты Фатимӕ, Дзапарты Георги, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.